Gratitude to everybody, ladies and gentlemen. Let's give it up for our lovely debutant, Shane. Good evening, everyone. Thank you again sa pagkadto sa akon nga birthday. Very thankful gid ko kag biska nag-ulan nang nabasa ang tanan. Blessing to blessing. Una, to my Lola Susan, thank you gid sa imo nga pagpalangga sa akon, and actually kay Lola gid ko kag kay Lolo bundok nagstay sang gamay pa ko. Kag kay Lola ko gid natun-an ang tanan nga olobrahon sa balay kung paano manglaba, magpamion, sang mga lilabhan kag magpamunyag sa iya nga dumutawa kag nagmi nga mga tanong. Sa una to ya. Pero syempre, after all of that hard work na gibulig ko sa iya, mayara man na prize i-treat ako na soft drinks. Soft drinks iniinom ni Lola Perby. Chichirya, or kung may money sa Jollibee, sa Silay. Pero hasta subong, si Lola, pinaka generous gid saya. Kag kung may ara sa inugbulig, ginabulig gid sa amon. Thank you, Lola. I love you. To my Tatay Ilyas, I'm very grateful and blessed to have Tatay Ilyas. I always appreciate all of your efforts and pag-help mo sa akon studies, kag sa school nga mahatagan mo ko balon. Kag kung magkita ay kami na permi ni tatay, makupo gina sa sakon sang tudo-tudo, mahakos gina sa sakon. Kag pakamustahon niya ko kung okay man ang akon nga pag-eskwela, kag anong mga gakatabo sa akon nga school. And I'm very grateful to have Tatay Ilyas. I love you, Tatay. To my Mami Lydia, I want to thank you for all of your loves and support. Basi sa galantaw subong. I'm really grateful for all of the gifts na gin-give mo sa akon. Wala mo gid ko ginakalimtan kung magpadala ka from sagwa sa US, and very happy gid ko perme kay miara gid ko na Ariana Grande nga perfume. And thank you also sa imo nga pa bouquet, flower money bouquet, and thank you and stay pretty and generous. To my Mama Naz, may gabi. Thank you for being part of my life and to be a lola to me. Wala mo gid ko ging kalimtan. And as your apo, kapasalamat gid ko sa imo for being supportive sa akon. I love you, Mama Naz. To my Dabasukat family, titos, titas, and cousins, thank you for being such a loving family and pag-support sa akon. Wala niyo gid ko gimpabayan ang tanan nga mga bayo, bags, shoes, makeup and gadgets, and kamo pa. Mga needs ko nga ginabuligan nyo gid ko permi kag ginasuportahan sa mga gusto ko. Sila man ni ang family ko nga very adventurous. Kag kung diin lang kami ni makadto, basta maupod lang kami na permi nang may ma-road trip kami na kag matry sa mga iban nga pagkaon sa restaurants. Kag of course hindi kita madula ang maglagaw sa 888 ang mga girls kag mang relive. And thank you. I feel really blessed to have you as my family. Gina-cherish ko gid na.
Pero syempre hindi man ta perfect gid nga family, mayara man kis nga giinaway ta because of misunderstandings man. But at the end, reconcile man gyapon ng aton nga family. And I love you, my Dapasukat family. To my Familia Lopez, I want to thank my titas, titos, and cousins for all of the love and guidance and support you have given me throughout the years. A long time ago, sa Sarabia kami stay. Tapos kung holidays, ginabangan siya ni Tita ni. Gabakasyon kami na sa ila nga balay. During holidays, upod mga cousins ko, si Manang Pipay, si Manang Fritzy, si Apple. Hindi ko kinamalimtan biyang memory nga mo na kay very special gina sa para sa akon. Nang mamilit ko na kay mama permi nga pop doon ko sa kay kanday tita ni nga dito ko matulog. Tapos mera na nga time nga lawig-lawig amon nga bakasyon kay tita ni nga do hindi pa kami magpuli. Dito na lang kami mister. Tag nang may thank you gid ko sa mga memories nga nahimo ta. Those memories are very special to me and I will always remember and cherish our bond. I love you, my family Lopez. And to my Hamela family, titos, titas, lolos, and cousins, thank you for coming here today. I know nga wala tamayo naka-updanay gid. But I still want to thank you for being here to celebrate this important milestone in my life. And I hope years goes by, we will have more chances nga mag-updanay and make more good memories with each others. I love you. Sa mga miga ko man, sang elementary, thank you again sa pagkadto. Thank you for being part of my childhood and for filling it with happiness. So una, taga-recess, always kami did na permi maglabay sa section 1 na classroom. Wow! Tagpangita ang syempre ang crush. Kag hindi og malimtan ang nagsaot sa talda sa babaw stage. Pero very proud gid ko na. Tapos, taga-break time, machismis na sang una, sa payag, nagkagmahampang volleyball or manok-manok. And those memories are also very special to me. And I will always remember you guys the end of the day. I love you. And sa barkada ko sa junior high school. Hello. Thank you, Gid. Sa pagkadto, damo-damo ta memory syempre nga nahimo sa una ang pagpractice ta sang cheer dance hasta magabi tapos naskampata na sa aton nga coach. Oh my goodness. Tapos halos nakatuan ta ng balay sang one another. And pero ang mahambal ko lang gid is I'm very thankful for I'm always I thank you for being my friends through both the good and difficult times. Thank you for being an important part of my journey and for making my junior high school life memorable. And thank you guys, and I will always treasure our friendship. Sa mga friends ko sa senior high, thank you for coming. Oh, si Jollibee. I'm very lucky to have you as my friends during senior high school. Magibi pa ko na sa una kay abi ko wala ko friends. Ulag yung may napalanggas ako. And pero, syempre, maabot din ang time may makadto sa imo nga right circle of friends. We experience so many things together. Ang damo-damo nga ILS, projects, and dululungan pa natanan ang mga deadlines.
And tapos, ang wala katapusan nga event sa school, bato po sa yarn. Kag hindi gid madula ang iyawan ta pangita vacant rooms kay lawig-lawig aton permi vacant mo. Di kadto ta na sa first floor, sa third floor kag sa fourth floor. Kundi kay palabot na ta sa rooftop. Thank you gid for being there as my friends and sa mga wala katapusan nga jokes and luganay sa crush. Kag chismisanay, and thank you for being my friends. To my tita, special tita Rebecca, good evening. Thank you for being there and for your support and the opportunity you've given me, and I will always treasure it forever. Thank you so much. And to my mama's friends, who thank you gid sa pagsuporta sa akon. Always, kag always nyo gid ginamitingan sa inyo GC, kung bagay man sa akon ang akon mga ginasuksok, kag tanan. Kag kay Tita Sadek, thank you for being the best friend to my mama and a tita for me also. And gina-admire gid kita because you're smart, hardworking, and very generous. And actually, linisiya ang akon nga gaon from Manila. And thank you so much to my mama's friends and Tita Sadex for always supporting me. And to my Papa Sherwin. Wala di siya subong, but thank you for coming back to my life and for making the effort to be part of my life again. And I hope we both continue learn about each other and share more moments and build a father and child relationship that we never had a chance to experience. And to Chocoball din sa man. May always ginakulit ng manghod kag pirmi niya kasi. Gapasalamat ko kay Lord nga I have a younger brother. Siyempre kay mama kay papa man for giving me a brother. Mabuot, mapisan, kagwapo. Siya always remember kung kabati ka manda that ate will always love you even though nga ginaaway ta ka kisa ginakusi, ginasunlog, pero ang mo ginabi kay cute kid kakaalumol sa imo din sa Shan, salamat palagi sa pagiging mahusay at mapagmahal na kapatid. I love you always. To my Papa Bong, thank you for being the best father figure sa akon. Even though nga always ko kapasaway, suplada, oh. But love mo man ko gyapon. Nag-recall ko pa, Lawig-lawig kay Bongbong lang gagibi. na-recall ko pa na sa una, ginbrag ta ka sa mga friends ko sa una sa bangga na papa ko ni sa balo. I was very proud to say that in front of them. I have learned to be respectful and kind. Kay say mo ko manatanan natunan ang mag-pray before eating. Dapat kompleto dapat always ang mga tao kung bago magkaon and always wait for others. As your daughter, gusto ko nga mabalaan mo nga how proud I am to call you as my papa and kung gaano ko ka-grateful nga nagabot ka sa akon nga life. Thank you again sa pag-guide sa akon, pag-protect, and for teaching me valuable lessons na madala ko for the rest of my life. I love you, Papa. Haganay, Papa. And to my beautiful and hardworking Mama Risa. Siyempre man sa imo. Thank you for being the strongest woman I know.
Thank you man sa tanan nga sakripisyo mo sa amon, sa akon. Wala magig ko. Wait lang. Blur akong mata. Wala ka ginagbahuway sa paninguha mo para sa amon. Tanan nga bagay try mo nag-open ka sa printing shop. Nag-try make souvenirs, nag-work sa isa ka company, tapos may hara ka pa sidelines para lang. Gintry mo tanan para matagaan mo kami sa comfortable life. Pero don't worry ma, I promise nga magtinguha gid ko ay para sa future. Hindi ka na mga budlayan kay may hara ka na isa ka licensed professional teacher. Yes. And ma, always remember that you are the best mama ever. And I love you that words can ever express. I love you so much, mama. Cut. And to everyone nga nagkadto subong, thank you for taking the time to celebrate this special milestone with me. Your love, presence, and support mean to me a lot. I will always treasure this night and memories we've shared together. And once again, thank you for all. Thank you from the bottom of my heart. May God bless each and every one of you. Have a wonderful evening, and thank you for making my debut truly unforgettable. Thank you. Yes. There you have it, ladies and gentlemen. Once again, let's give a round of applause for our lovely debutante, Shane. Wow, what a strong and empowered woman Shane is. And of course, no, syempre, it's because of the love and support coming from the family members, friends, and classmates. There you have it, ladies and gentlemen. And of course, before I end our program tonight, I would like to share with you words to pander. Always